Yo, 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 kembali lagi bersama kita di channel Apuy Mania. Bagi teman-teman yang udah subscribe channel ini, ya, terima kasih ya. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, jangan lupa support channel kami dengan cara subscribe, subscribe. Oke, kita langsung ke videonya. Boom. Kama, kan? Kita ka rumah kawan. Oh, iyolah. Masuaklah. Kama rumahnyo? Serius, kok? Tadi tu kan, ko rumah mah. Ko raso uji nyali rasonyo mah. Barang uji nyali lah, kan. Caliak dulu. Ni dalam, nak? Ni tadi nak. Nah, lah serius Udek rumah ko. Iyo, ko rumah, ya. Iko raso uji nyali ko mah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu dulu. Bang. Bang. Lagi mandi ko mah. Tahu lah. Lagi mandi. Nak caliak balakang tu. Ayo batele, seh. Ko raso uji nyali bana nampak ni mah. Dulu, caliak rumah lu. Alah, caliak dulu. Kalau ado, indak. Bang. Oh. Bara ari ko, ah. Oh. Bara ari ko, Bang. Mangaduah se, cubolah baiak bisuak. Bukak lah pintu tu, ah. Alah, bukak pintu lah, banyak tato sana esok tu, ah. Tu, ah. Ayo, bukak pintu tu, ah. Lalok eh, bara ari ko, ah. Ayo, kita ujuang dulu, ah. Iyolah. Hei, eh, tunggulah, ambiak kunci lu. Eh, alah. Lamo ari ko lalok ka lalok. Ka lalok, eh. Lamo di labiah dari utang. Ah. Labiah dari musang, lalok ka lalok, eh, karajo tu. Nah, kaba tu. Eh, gaduah, seh. Iyo, den libur ko, ah. Tanyo, eh. Tanyo, eh. Duduak, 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 duduak. Nah, iyo, pasan ado minum. Ah, baa kamari tibo ko? Wah, kawan mambawa, ah. Jaleh awak mambawa kawan. Oh, berarti awak mambawa dah? Eh, iyo, ah, kenalan lu, Bang. Eh, covid. Nah, iyo lah. Jadi, ah, tema kalau PSBB ko patang ko baa caritonyo tu? Rokok satang, Bang. Ayo dah, bi, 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 bi. Eh, kamari mambawa rokok doh. Ko rokok aja, bayia 5.000. Eh, iyolah. Ado kamari, wak, di apo? Nah, tu. Di PSBB ko, ah, libur awak deh. Tak ado padok rumah. Oh, iyo, wah, itu tu cari mah. Ai, cari padok ko, padok lah nyo. Ko mumpung ado makanan lo siko, ah. Eh, ado dak mimpi mambayia. Ai. Ai, baru lah mambayia, kan? PSBB. Aduh. Mambayia sado alahnyo. Beko batambah banyak bon mambayia lah, kan? Bon kan iyo juo mah. Yo, pitih cari bini banyak. Eh, pitih cari bini banyak, yo. Eh, bukan apo, bini cari, Bun. Ah, lai dapek kaba tu bantuan tu. Kito tahu isi bantuan tu apo, dagiang jawi sakilo, dagiang biawak 5 ton, ni dapek. Dapek barang. Dia tahu syaratnyo apo-apo yo tu. Syaratnyo kok dak salah KK, KTP. KTP BPJS. Yo, atau surat tanah jan lupo bawa tu. Bisa jua sakali tanah harus senang, terus cucuk-cucuk hargo kan. Tanah ma ka dijua? Oh, lah, anak banyak mah. Ma? Dari Simpang Aru sampai, eh, parak toge, parak toge tu nak ka jua. Yo, demi PSBB mah. Iya. Dana sayu, dana sayu. Ah, bialah makan siang je lah. Ko ado saketek aja surang. Ah, nasi ping, nasi putiah jadi jo. Pilih se lah. Etong se bon ko deh. Woi, cuci tangan lu. Eh, alah, malah rahasia, mah. Dah boleh tangan jo kaki makan tu. Iya. Ah. Iyo, bae. Maleh mambawa iko mah. Hei, ya Allah. Aku angin aku, Bang. Mangaluh juo lai. Ari tu nan angek, baa lai. Itulah. Kama ka padok ka, Bang? Antah, kama ka takana kini. Ai, batua roti bacali se, eh. Bialah makan ciek, tingga ciek lu, ah. Dah dapek rokok ko dah. Dah buliah rokok siko dah. Dari puntuang dek gianyo ndak ado kaka. Minum, minum, minum lah, minum. Ah, nan ka diminum? Banyak ah, ko baru mah, ko galon. Galon jo lai. Aku rokok lah. Eh, coki urang cadiak. Bela, bela. Ah, mak, perek ya. Eh, iyalah. Ya, lo sih lah. Ai, iyalah. Iyalah, ya. Ndak tadi lalok, ka lalok, lalok, ka lalok. Cubolah, guys, suak. Iyo, cubo juo kalau baliak-baliak mua antah deh mah. Urang dapek mudo tadi. Alah, caro. Sampai bilo lah covid tu, Bang? Pitih tak ado. Lah nyo buek lu aturan PSBB, pitih sawit bon banyak. Walah. Iyo. Ndak bini banyak ko? Ndak bini banyak dio tu. Lah nyo ralatnyo tadi. Iyo, paniang. Eh, hei, ya. Bini nak mintak pitih. Pitih ka diagiah. Eh, Bujang Lapuak. Awak bini, ndak bini mintak pitih jo. Bini kau, awak nak tolong. Ah, kada awai kini lah. Jadi artis awak lah balaku, lagu ndak didanga jo urang, video kacau lah, urang malai. Itulah nan paniang ini. Album ko dibuek, tak sudah jalan. Nah. Ko dibuek video, antah barantah lo modelnyo. Awak surang se nonton tak badas, Bang. Awak se nan paniang mancaliak nah. Ko dibaok kalua, kanai tangkok lo Satpol PP beko kalau kalua. Rancak di rumah se awak lai. Di rumah, be jago jarak. Social distancing. Iyo. Kencing. Oh, kencing. Kencing tu ka jamban? WC umum. Kuyuah? WC umum. Oh. 2000 mambayia. 2000 mambayia. Kau baa kini kau lalok kau duduak yo kami ko? Tota lah dulu, kadangan dulu. Yo, kau tota lah dari tadi, mota dua tadi mah. Kalau babusa, muncang mota tadi mah. Lah lami lo caliak muko, eh. Kepek dak ado. Antah. Mangepeh sorang juo. Kato ati awak lah punyo rumah. Usah bikin awak lai. Nah, kamari, sudah kamari tu mah. Iyo, awak rencana ko ado planning lain dak? Ado lo. Mak tahu ado berita baru. Hei, berita ini lalok. Weh, lalok ka lalok. Lalok ka lalok, sia pangana tu. Lamak juo kue nampak. Nan perai tu lamak. Nah, minum mana tu? Kok kalah lo? Ayo lamak ah. Ah, lamak. Minum. Perai tadi ya. Eh, perai lah, jadi lah. Ilang lamak mah. Nak ka perai lamak. Berarti lah, kalau bayar indak. Ibalah anggaran kurang, anggaran kurang. Anggaran anu kurang. PSBB. Iya. Pitih sarik, bini banyak. Pitih sayuik, bini banyak. Pitih sayuik, bini baleak. Pitih sayuik, bini baleak. Walah, berarti beda mah. Oh, iya. Mak kawan di ma tingga? Di ma kenal lo? Lah lupo lo. Oh, di parak apo tu nak? Parak Karambi. Parak Karambi, eh. Kayak kadai sida kan? Ah, sampiangnyo, dakek TW. Ah, TW. Iko urang rumah lalok-lalok ka lalok se. Iyo, iyolah, duo lo, undangan se ko. Cari di tangan. Ndak samo lalok tu awak le. Eh, lalok cak rumah deh. Tangkok je, siapo ngepel lok tigo mah. Ah, tangkok, eh. Pedang samo pedang. Eh, jarak lo di sini, cek, siko, cek, dua tu, cek, ah. Ketoti awak je lah, cek. Walai. Iyolah. Alah, itulah musibah mah. Kini harus jago jarak, cek. Kalua pakai masker, ado masker, ado sampai karambia pakai. Kacamato. Cari kalau dalam parak. Nyo kecek kacamato bisa, mato bisa kanai deh tu mah. Buka mato tingga rumah. Mato pancarian kanai. Mato pancarian yang kanai siapa? Mato pancarian dulu. Soal keadaan. Dari tadi keadaan-keadaan deh. Iba mesti lah, kau perbuat gua. Cubolah. Lah banyak solusi. Tak nak ado solusi. Kawan tak bisa babayo. Ko lalok ka lalok, se karajo. Lah kura ari gua. Kura ari. Ui lah. Jam 2 lewat kulik. Kameramen kancang, mundur ka balakang. Pintu saya buka. Hei, kok kamera jadi jangan taruih. Jadi jangan taruih. Jadi jangan lo.